Saluton, finfine mi estas en Svedio, nun estas en la oca, vespere ĉi tie, kaj mi trovis kun mia, mi troviĝis, nu, mi renkontis kun mia amiko Robin Rondlund, Robĉo, ĉu vi povus diri ion al ni? Do, saluton, ni ĵus aĉetis lakton kaj sukon. Ah, tre bone. Por gustumi iom, do, eble ĉi vespere aŭ morgaŭ. Estas treege varma por este Svedio, preskaŭ 30 gradojn. Tio estas do fantazia varmego en Svedio. Oh, bone, dankon, poste ni filmos pli. Nu? Bone, ni jam estas ĉi tie kaj mi pasigos kelkajn tagojn ĉi tie en Svedio. Hodiaŭ estas la 30 de julio, do mi restos ĉi tie ĝis la 3 matene. Do, ĝis poste.